Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwa ife tonse amene tikuonera luntha matero kuti ayi tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema ameneyo. Tonse amene tili pa Facebook tuthokozeniso kwambiri tili pa GoTV, Kriye Azam, Zouk, Starsat ndi ma channel ochulukira, makamaka ma platform ochulukira kuphatikizaponso Facebook. Ndiye iyayi ngati sadafike pa khomo imbireni foni mutero kuti ayi pitani pa Luntha Television Facebook page, achite like pamenepo komanso panga follow ndiye kuti azitsatira zimenezi. Madzulo ano ndikugwira ntchito ndi Henry Malunga, ine ndine Moses Magawa, ndipo tikulandireni lero lachiwiri pa 19 August mchaka cha 2025. Dzuloli mtsogoleri wa dziko lino pofuna kulemekeza atsogoleri akale mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene wandithu asintha mayina a zinthu zina, ndipo bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre pano lizitchedwa kuti Bakiri Muluzi International Airport, komanso msewu wa bypass ku Lilongwe ndi kuti umene uzitchedwa Joyce Banda Highway, ndipo msewu wa interchange ku area 18 umene uzidziwika ndi dzina loti Arthur Peter Mutharika Interchange. Ndeti mafuna titafunsana kuti ayi nkhani mwayilandira bwanji nzika za dziko lino, poti zimene zimafikira ife tonse. Ndiye yayi tiyambe kumva maganizo anzika kuti kodi mwayilandira bwanji nkhani ya kusinthidwa kwa mayina kwa bwalo la ndege la Chileka komanso interchange osewalanso msewu wa bypass. Tikulandireni kwambiri, ndipo woyambirira akuyimbapo foni apa. Mwaswera bwanji? Tikudziweni mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera, inu mwaswera bwanji? Ayi neyo ndaswera. Zikoma kwambiri. Tafika kuti madzulo ano? Ineyo ndikuyimbira kuno ku Kasungu. Ku Kasungu. Ya. Tsopano bwalo la ndege la Chileka lasintha dzina ndi Bakiri Muluzi International Airport, komanso interchange ya pa 18 imene ndi Arthur Peter Mutharika interchange. Osewala msewu wa bypass ndi Joyce Banda Highway. Mwayilandira bwanji nkhani? Ndimafuna ndinene kuti kupereka zinthu zimene nkuzipatsa mayina atsogoleri opuma sicholakwika. Chabwera. Koma zabwera pa nthawi yolakwika. Oho. Achakwera alamulira 5 years, panopa zaka zawo 5 zikutha pa 16 pano. Okay. So pa zaka zonse 5 simungapereke mayina ku zinthu ngati zimenezo kuti atsala masiku 20 chakuti kuti tipite ku chisankho. Okay. Anali kuti pa zaka zonsezi kuti angapereke mayina awo panopa. Izi zichitoonetseratu kuti ndale kuti Amalawi tizinena kuti apresident akuakonda mapresident opuma. Oho. Chifukwa pa zaka zonsezi akanakhala zonena kuti amafuna apange zimenezo akanapanga kale anali kuti. So izi zangopanga ufuna kuti Amalawi tiziona kuti apresident akuakonda amapresident azawo amene ndi opuma. Koma izi sizisintha chilichonse chimene ife Amalawi tikufuna kuchita pa 16 pano. Tingothokoza kuti atero, koma ifeyo tikuonana pa 16 pa ifo munthu woti tikavotere ife ndakosa kale kuti tikupita kwawo kuti wakuti. Koma chiganizo chabwera kwa nthawi yolakwika. Okay. Mwina akadapanga patatha zaka zitatu kapena zaka ziwiri kuti ndasintha zinthu zimayina yake ndi akuti. Koma simungapange kuti atsala masiku 20 chakuti tikupita ku chisankho. Apa akufuna kuti mwina anthu ena amene amatsatira atsogoleri opumawo kuti akozosintha chiganizo nkunena kuti mtsogoleri wa dziko wambo wakonda apresident athu mwina tivotere iyeyi. Okay. Koma ndimaona ngati kuti sizingatheke, nthawi yatha. Okay. Usintha mayina ako sizisintha chilichonse amene Amalawi tikuvutikira. Ndimaona ngati kuti akadamalimbana kuti fertilizer panopa ali pa 160 kuti 1000 kuti titani kuti tithandize Malawi kuti akuzogula ku fertilizer mochipa. Okay.
koma osati uthamanga kuti tikasintha mayina a zinthu tiyike mayina yatsogolero opuma zinazo sizingasinthe m'Malawi pano pa Malawi tikuzunzika dziko lino zimafika pena kuti president alipo kapena adasamuka ndiye potatero koma sizisintha chilichonse chabwino ineyo maganizo anga ndi amenewo zikoma kwambiri usiku wabwino kukasungu zikoma kwambiri athokoza pitirira kumva maganizo amene watero kulankhula kwawo nena kuti sizisintha china chilichonse kusintha kwa maswera bwanji ndaswera bwino kainu aswera tikudziweni amaseko chabwino inacho kapompano kasunguko ndiye tukhangataka kamera kukasungutu ya tikufuna timve maganizo kuti kusintha kwa Chileka Airport komanso interchange komanso bypass pofuna ulemekeza atsogoleri opuma akale monga Abakiri Peter Mutharika komanso Joyce Banda inu nkhani mwayilandira bwanji? Nkhani tayilandira bwino. Okay. Koma kulandira kumene ndonena kuti tayilandira bwino koma pazifukwa zina nkhani njosamveka. Chifukwa tikaona Abakiri Muluzi kuchoka 1994 natula udindo 2004. Okay. Pamene anasiyana ndi Apingu. Okay. Anachitako zawo zitukuko mu nthawi yawo ija. Ndipo zitukuko zimene zidakenera kukhala ndi dzina lawo za nthawi yawo. Koma kosati kukatenga Chileka International Airport lero tizikati Abakiri Muluzi Airport. Nona ngati president alipowa ayiwala kapena history ya dziko la Malawi saidziwa. Ya chifukwa tili mu nthawi ya democracy kuganiza kumakhala kosiyana koma timalemekeza malamulo. Nthawi ya Abakiri Muluzi achita zitukuko zambiri kumbali yawo. Mu nthawi imene adakatengako ngati misewu chamati Chipembere highway chiyani mu nthawi yawo imene sadanjate wowo idakakhala mu dzina lawo. A Joyce Banda adachita koso kumbali yawo zitukuko. Ngati manyumba aja amachedwa Joyce Banda Foundation. Njinga zakabaza izi za moto. Zimodzi pamene baba mwina amati ko Joyce Banda Housing. Ngati midzi amanjata ija eti. Okay. Imene ijandeda kama icha kuti Joyce Banda Housing. Okay. Koma zoti akatenge chitukuko cha munthu wina nkumpatsa munthu wina. Lero khangati kuti mitu yathu anthu ofesi igwira. Nthawi ya Professor Mutharika. Wachita so zitukuko zambiri. Okay. Tingukamba za kusento lichoni kwa kakuno. Chabwino. Watimangira nsewu kabudula kudzafika kwa Asante. Watimangira nsewu choka pachingala ku Mitundu kukafika kuja kunalaja kwera lero kwakamba nizithe. Watimangira nsewu choka kuli Nthibe kupita kwa Lobi. Zitukuko zimenezo zoti nzooneka ndi maso interchange imene jabu inena ija ndi chitukuko cha Professor imene ija misewu yosemo iona mu Lilongwe imene lero amatuzuka nayo iyi ndi mapulani a Professor amene aja. Moti nsewu imene ujawo wa interchange iwo kupatsa kuti asapita Mutharika kumene kuja alondola ndithu sadala kwitse. Mbuyo mwa Abakiri Muluzi adasintha koso mayina a zinthu zina. Okay. Adaitenga Kamuzu International Airport nkuchotsa dzina la Kamuzu. Nkuika Lilongwe International Airport. Okay. Kamuzu Center anachotsaso dzina la Kamuzu. Anatuwa. Adalika Lilongwe Center Hospital. Okay. Ndi anthu ataona tsapano anthu Abakiri Muluziwa abwera sonkononga. Chifukwa sangatenge chitukuko chimene adachita munthu wina cha dzina lake nkukachichotsa nkumati ati dziti Lilongwe zimenezo zidalephereka mpaka mayinaja adabwerera ndi mmene lero timati Kamuzu International Airport Kamuzu Center zimene zija zidasinthidwa mayina mu nthawi ya Abakiri. Ndiye achabwera lerolo kapena dzulo namabwera poyera unena kuti ayi
izi ziri kusintha tiwapatse ngati kumene kuja sulemekeza chifukwa mmene akuchitira anyamatawo achakwera pa ground kunyoza azitsogoleri akale ine nona ngati kuti achakwera mwina nkofunika titaphunzitsa mmene tikuganizira kapena mmene tikuonera chifukwa ndidzanadzana lomweli achakwera wali mwepo pa msonkhano chimwendo banda kufika ponena munthu alika kuti nkhope yonyasa ati okongola nchakwera achakwera watu zimenezo zili mmutu mwawo ndipo akuzidziwa iwo wadakakhala mmalingaliro onena kuti akufuna alemekeze akuluakulu adakauza anyamata wawo kuti khalidwe lonyozana sila bwino tiyeni tizikamba za mtendere ngati ine mbusa koma amonerera zinthuzo anyamata wawo achimwendo banda ajeseka bwira nkubwera ndani uyu timatikeni nsonda akutukwana azitsogoleri akale kulusolemu ena wanapita chipatala chifukwa cha profesa yemweyo ndeti sanene zimenezo koma akuzidziwa ndiye kusintha kwa mayina uku ine nona ngati kuti achakwera sadakhoze ndipo zimenezo sizichitika chifukwa zitukukozo zimene azipatsa mayina amenewo sizawo anthu amenewa a Joyce Banda apite kumanyumba kuja atanjatira anthu kuja zina awo lilowe kumene kuja kapena kukabaza kuja atirika Joyce Banda kabaza izo zonde zimene zifunika abagili muluzi adapresa sidata baki amene amagawa 2 kilogramu ndi 3 kilogramu ndi 1 kilogramu ya chimanga zimene amalandilitsa mu nthawi yawo ija chifukwa tinali oti ifeyo tilikale m'mabanja ndife akuluakulu tiliso ndi ana koma izizi zoti lero achakwera akhala akunyoza azitsogoleri amenewa nkufuna onewauza onena kuti kaya nzithusa zija adaphulitsa zija tsamano kuti mabala amene aja amatsukira sotsapola lero nkuti tufuna zizilitsa tikepo ayezibuloko ake nkukhala kuti bakili muluzi international airport ayi ineso ndiukana dzina limene lera muluzi ku airport lichoke kubaibasi sichitukuko cha Joyce Banda dzina limene lija lichokeso nse uja adamanga profesa koma uku chitukuko chimene chimuchiona mulilongwe cha miseulero amanyata nachochi zimene zija ndi mapulani a DVP ngakhala akuona zimabuilding zabwino zija bingu ija international bingu ku BICC ku parliament zimene zija zonde ntchito zamanja a DVP ndiye kuti lero lokha atisinthire mayina zitukuko za anthu wena ayi kaya ine tusingakhale maseko Lazarus chifukwa sabambo wanga ndiye angoyiwala unena kuti kaya nkufuna kuti mwina akhale ngati okoma popeza akuchita kampeni itu sitichita ndi bodzayi anthu sakukhulupirira koma kamachita chilungamo ntchito za chilungamo chakucho anthu amakutsata ndipo amakuyimbira m'manja andipali wena amene amangokokeka kuti ukayankhula chinthu choyenera kuti anthu asaseke mmalo moti abwana anga ndi auja ayamboyimba m'manja inenso ndino ntchito wawo chifukwa chake anthu ena aja amangoyimba nawo m'manja koma zosintha mayina pakali pano ayi aliyese anachita chake chitukuko chimene akuyenera kukhalapo pa dzinalo likhale pa chitukuko chakecho ineyo nthele mmene bwana tathokoza amaseko kasungu mkhale ndi usiku wabwino zikoma kwambiri zikoma pitira kumva maganizo anzika pa kusinthidwa kwa mayina amene ndithu tikukambirana madzulo ano mwasula bwanji amene osanakonzeke mwasula bwanji ndaswera bwanji ayi ine ndaswera bambo anga zikoma kwambiri ya no dzuloli panali pa 18 lero 19 koma iyayi kusintha kwachitika kuti ayi Chileka airport ikhala bakiri Muluzi International Airport ndipo ku bypass ikhala Joyce Banda highway interchange ya ku area 18 ndi Arthur Peter Mthalika interchange mwayilandira bwanji nkhani mukhala bili wasungura abasunguli wasungu wonkuchi mwati kuti wasungu mukhala mbili abasunguli wasungu wonkuja kuti mwayimbaso ndino kasungu leba kuno wasungu kasungu jawani kasungu ya jawani onse amene akuyimba amene tikuyankha foni ndawo kasungu ayi luntha ingo itengani muigawane ukasunguko iya basi gawana basi aya ziko pasogoleni wawa kwa ine maganizo anga ndakuti kusintha
mayina kapena kuti kupatsa anthu mayina malingana ndi ntchito zimene wadagwira si chinthu cholakwika chabwino ndipo kuwalemekeza anthu amenewa si chinthu cholakwika makamaka chifukwa chanena kuti mzaka 5 zimene apresident Chakwera akhala ngati mapresident ena amayiwala popanga ntchito bwino mzaka zine azapita kubwirako bakiri nkalekana gwenshiro from 1994 kufika 1999 yes anafunika kuti amazama munthu amene ujena amene adamuthandizira kuti akaipa mpando ngati mpingo Mutharika ndi amene afuna ampange ona Bakiri Mulusi ndi apingo Mutharika adayiwala nozobwera no achoka apingo Mutharika nozobwera no Joyce Banda Joyce Banda momodo no apange ona apingo Mutharika nkuyiwala from that time nozobwera so apita Mutharika ayiwala zimene Joyce Banda anachita sapanga ona nkuyiwalaso now nkuzobwera no abawa president mzaka 5 zawozi kile mbantu zona kuti no sikula kumpanga muntu ona kazi zimene ambachita iwo ndi president kuli nkulawa hayi ikamango tamangira kuti no ayo apanga ifanya mandare apanga ifanya ndale musikwaje ba inu mapolisi tanto khawa amene alikuwa zimene zili mavuranga ponyawo kai mukapanga masama mavoti amene mukapanga masama mavoti zaiga amene akulero ndedo 25 ano awa mwezi wa mawa mumachilungamo opposition leaders amene opposition parties amene aonasanga kuti wosagwirizana kusagwirizana kwawo masama akachitika kale munthu alino kabine kakale betsani yanga malimbana kuti silufuna ona namba la kumwera mali mbese wachipachipa bebo sino paseko region hazawa ankanji dili kumatanga wanga zintu azawo autamanga mali mbese yo amasubizi mpaka zindazina now umpenda kubera kumwepo kubera kuti zimali zili kumwera takanikani zivati zene TV njengo sivinda kumwera ulakali ngari wali hapa ilifoni bila anangunga Bakiri Mutharika Joyce Banda dada akabaze kuti mavuto mwaje ndimwe mbazandi kamavuda unokuti zambirishira yabo umakali yo kamba kuti mumpanga wana muntu mumpanga wana malingana zimene amachita ndenga da president ya mayiwala mumpanga wana wapanga wana achita aba president ena ndio winobwerapo kwapanga wana chakachika izizi anazwa voting zangu masonde 26 so voters voters si ndio khawa mina kwa zimene zo hayi ibambira ngovoda ndisamangane so set eso zira so mene zilili adamba nkankhalajeri baba udziwa ife ugonga lilimene ndwa zira chimane bomwa chabwino koma ngadi yakuno ndilenda kuti kumpanga umuntu sura kwatsogoleri chabwino ndiwo kumlemekeza chabwino komanso chikenda kwasanje na bombi anakaliwa ndina anaona atsogoza abira Mutharika tu mlemelao anenoleza kwa mbili Joyce Banda aninawoka aforogozaso ena so aforogozaso ndi ana aforogoza amene woka ndi fakuleze akuitala kushema session timandi amene sana kuthokozeni munena bwanji inuyo athokoza bwanji ino ngati magwira ya Joyce asukula amene akuchira okera amene akukora ngala yathu kosi singa tukuzona zamazana benchiro modo tukuzedwa amene benchiro ndi yadi kuti bazawona Bakiri Mulusi mpaka Joyce Banda kwaso Peter Mutharika adagwira ntchito ngati ma president opuma kumalawi indero tarengona pamene ifuyo ngati bona chana ndi anazana kutokoza ndese nwago ife mazili nwa supporters ndezi aya kuisa chiro nazo zimenezo tibende kumunde zo ntchito ngati ata chabwino adero kono kwasungu zo mwabira tathokoza kwambiri ukasungu mukhale ndosiko kwambana Inge ndathokoza kwambiri wawa ezilomo pirira kumva maganizo kuchokera kwa Nzika masura bwanji ngumari kapena tipitanso kasongo masura bwanji mera nditangoti akungomvetsera nditacho tsapo kaye masura bwanji masura bwanji aife taswera yes tafika kuti madzulo ano
muchitenso kufunsa kuzuze mayi Chisale takulandirani kwambiri. kuziwa kwambiri. Tateroni iyambeni nkhani iyi tsopano ndi mayina asinthidwa situdziwa kuti inu mwazilandira bwanji nkhani za Chileka Airport komanso bypass osaiwala area 18 interchange kuti ndi mayina ama president opuma. choyamba ndithokoze kwambiri apresident kuti aganizira amapresident opuma kuti adagwira ntchito yawo. Okay. Komano ndonera kunena kuti awa ambali mwawo amauza bwino kuti mwina aziganizirawo kuti apange zimenezo koma nanga china chimwendo banda ati zimene akulankhula zija akulankhula zotani akulengezesa kuntundu wa Malawi kunena kuti Peter sanapange china chilichonse kaya ena mapresident onse akhalapo pazaka zonsezi akuti sanapange china chilichonse. Mbese tikudabwa kunena kuti president mpaka naganiza ziti ayi awa anapanga ishi so zikutheka bwanji kuti muje limwe momwemonso ena kunena kuti isana pange china chichizana ngochokeratu zimene zikudabwisa mtundu wa Malawi. Tapena mwina mwache tiziti kuti mwina mwache nkhani potuna kuti nthawi yayandikira ya zisankho mwina khalenga takome kuti mwina chitako bwino mwina kapena. Zikutidabwisa mtundu wa Malawi kwambiri. Koma ine ndiyamikire kwambiri kuti achita chinthu chachilendo kwambiri chifukwa chimodzinso choti chitanire kampeni wathu tiwine mosavuta kwambiri. Amsatero soso bano. Ndiveka chilungamo. Idozo izo akupangazo achita bwino kuti atithandizira kampeni kwambiri. Nditu ndimene chilungamo apo athandizira kampeni tu chifukwa ena amanena kuti yayi palibe chimene apangapo iyo mangotukwana basi yawo yangotukwana basi mangotukwana kwatukwana basi atoti anabvira ntchito komanso ndi anthu achikulire oti tiyenera kualemekeza. Apresident wokuti mwaonesese maganizo wawo ndi abwino kwambiri komanso apresident wakukanga takupangirirwa zochita kwambiri ndi anthu awo amene akuayandikirawo. Apresident woti ndi abwino ngakhala anthu akwate samboma apresident ndi abwino izi ndikuwuzani za chimene yanga ndizoona achakwera ndi abwino ndithu paubusa wawo akukwanira kwa basi komano kungoti awa ayandikira awawo apambali awa ndaliti sakwalangiza bwino ayi ndiponso sakwafunira zabwino wa president. Okay. Akungaonjezerabe mavuto ineyo apresident lo akanakhala kuti ndi abambo wanga kapena ndi mbale wanga ine kunena chilungamo ndinena kuti pumani khala ni pasi. Chifukwa kwaonjezera mavuto anthu amenewo apresident kunena kaya kuliwo kwanize koma president ndi abwino koma anthu awo ayandikira amene akwaluma kwambiri amene akusokoneza zinthu ndi amene asokoneza zikoli ndi amenewawa. Mango kuda basi mango zinenekesa ndrama za Malawi basi azawa kuthokoza iya kuti iyayi so ifeyi amikire kwambira president abvira ntchito yotamandika kwambiri atithandizira kampeni. Tathokoza kwambiri mayi Chisale kumzuzu. Zikomo kupitira kumva maganizo nasala bwino kali no bwana ndaswera. Tafika kuti muli Chitse TV kupanga phokoso. Halo. Mutaichitsa kapena mutalikirana ndi television. Ya tafika kuti madzulo ano. Kumafika kuja kumbuyo kunong'ona. Kumbuyo kunong'ona kumponera kuminga nditu. Chabwino hani raivo magawa sio ila sufuroko zaso ya. Keroni wao. Lakini makeza zetu ukasungu mpaka na mforaro ukasungu wakayoka. Chabwino tabwera kumponera chimve maganizo ya kumponera. Ili maganizo anga ya kuri. Ile najiro president ukuvereka baina ku anthu yawa. Asi ndola kuita yayi. Chabwino. Ngakale malemu pingo pajata za chiro za manje ziri umboni muntu. Ngogalika muze airport. Bali DICC baja. Azindoziro kwachiro tugamanje ya muntu uyo sibakala kwike yayi mawa yakozeka ditu. Chabwino. Olemegezo tsogoleli omene akwira pochiro. Chabwino. Maula ya bwera kayola kwika parovira kujisako. Yakala masiku oje potivika fora. Olezugwiza mabwanji ndi masiku ovotera ndi kusintha kwa zinthu. Mumazilandira mukuzisokoneza atu kwambiri.
pamene tioneka ngati usokoneza mafuru usokoneza. Oho. Nthawi yoti banja lukutha sopherana nkhukwa. Banja kumati lukutha sopherana nkhukwa oraja ni nyama ibanja latha moremore yayi. Izi zidafunika mbuyomu masiku osalamula. Okadala wina baja pavira zaka ziwiri. Kena kanulemekeza anthu amenewa. Tikadati ndeuli lazilenga bwino. Okay. Ndatsapaniwo sezi yawo yukatapa sikisirili nkumarayi taika ichi chopita taika ichi chobakili muluzi ichi chojosipa ayayi. Ili ni bodza ilo salisokeletsa. Izi zidafunika auya mbuyo musali panova. Anthu wanchilota gwiradi nzedi. Koma nthawi yochakwera vakayata. Alimbesoji fanyota zipaso nkukura ijoko ni yayi nthawi yarani ababa yata. Isera fomelezi. Demene wayi chiruli na kuti yayi. Mwaguri ayi zonzo fana nchito nthawi yata zabodza. Omakawari ne narelo. Ayi ine ndikuthokozeni kuti inanu munabwera bana mbuyo kunong'ona titero. Ende kuno kumfonera kuminga. Itathokoza kuminga kuti munatiimbira fone. Zikomo kwambiri omakawa. Ndathokoza usikwabwino. Zikomo. Well, tipitire kumva maganizo. Masura bwanji? Hello. Bwana masura bwanji? Ndaswera muli live pa Luntha Television. Tujoin kumene tafika komanso pa zimene tikukambira nazi mwazilandira bwanji. Koma nkhani yonena kuti president amene pa mpando. Ndikumvani ndithu. Ntchito kuita. Kungoti anthu timangosiyana maganizo koma ntchito kuita kwambiri. Ndikuyikira kuno kuchipa. Chitipa. Yes. Chabwino. Yeah, itathokoza kumva maganizo anu kuchitipa. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo anzika nthawi yathu pasala mphindi 20 mu zimene tikukambira nazi tafika kuti mwaswera bwanji. Hello. Bwana mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji bwana. Well, ine ndaswera tafika kuti madzulo ano. Zikomo. Tafika kuti dzina. Kuno ni Kasungu kuja mama. Kodi Kasungu takakamirako ngasungu kodi chifukwa chani choba? Takakamirako tikuoneka kuti Luntha ikuoneredwa kwambiri mbali imeneyo. Kuno Luntha timaikonda zaidi fera Luntha. Aitakonjwa. Nditha bana. Maganizo anu ndotani Kasungu kwa zimene tikukambira nazi? Ise maganizo atu nolevino lasi minabanga TV na UTF lasi yabuno zedi. Ori no. Hello? Ndikumvetsera. Ori no kufurazi tuzisinthe tavutika nthawi itali. Kodi pachitika alliance? Ndithu bwana. Chabwino. Ayi ndathokoza kumva maganizo anu madzulo ano. Fati makambirana nkhani yakusinthidwa kwa Chileka airport aipatsa dzina la Bakiri komanso amthalika apatsa ulemu fachoti nse wakuere 18 mulilongwe umu uzitchulidwa kuti muthalika interchange. Nde timaona ngati mwina nkhani yake ikhala imeneyi nde mwanena ya alliance. Ndiye tamva maganizo anu madzulo ano. Zikomo bwana. Zikomo. Kumachifunsa kuti kodi pakanema pasiwo akudusa nkhani ya alliance kapena chabwino. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Ina mwaswera bwanji kapena kuli muli bwanji koma? Ine nili bwino kaya inu dala kumponerawo. Kuno kwabwino kwambiri. Ndathokoza kwambiri yachidantere. Yachidantere kuno kumponera korilione pamutsikorilione ndithu. Iya itathokoza ndipo voice yanu imakhayo kwera ndeti madziwira aludawa ndachidantere. Kwambiri kwakosasweka Innocent chidantere kuno kumponera pamutsikorilione. Nalakala akatala kulaso zokusedwa kwa polisi aja koma laini vanthu idachuluka. Kodi zulo timakambirana zimene zija comment yanu inali yotani musanayambe iyi? Ine
chari uri makungala chiwashoza koka chabwino chifukwa wakweza wapolisi aja siku chinthu cholakwikaso chinthu chabwino ndakumva tinaona sombuyo maona kweza sopozitizo zosondolatho zokha mapromotion yaotero oti chabwino ndakaifuka mumazeni uri munthu mwina dzakatiwete dzakasari magedi motimotiyo nganganga wasankweza munthu kuti kutozathu munthu adakwachani mboma chabwino mori kwa ine pazisechiro zikuza polisaja kungajesho chakwera president azilero chabwino wawa tsapano ya lero itsopano nanga lero iyi congratulations zokoka kodi zumpitirira mango chitika ma congratulations munthu akachita chabwino umayamika tsono ena akuona kuti ndi nthawi yolakwika imene apangayi ati ndiyovuta kwasala masiku 20 kaya chani sakwana 30 ti ukavota aona ngati kuti zimene zikadachitika mbuyo mwino muona kuti congratulations zili bwinobwino kwizana kwathunthu aja anankhula kukasungu aja onena kuti maona amafuna patapeka kalekale nazitsogolero adapita akati muchane matwitira kamuzu international airport chani kamuzu stadium zileze zilambiro zicha kwakuti matsogolero anabwera pakati ndeso makumbukira wa president opuma maoti pingu wa mthalika kumbukiro zizawo abakiri muluzi ifuka maona yodera alachilika nimene ni pingu uramanda kwambiri mwina bakiri muluzi dero chesi banda odabereka sulemu kwa pingwa mthalika obida mthalika matakari nena lero alukani kuchita kampeni nawo sodachita ona kwa chesi banda ndevo rebasi matalangu kukhala kumangojo kukurozidia maremba basi ngasinkhalamba isamayendayendayo musatero kulangulako ndithu makoko pasiyo dzukuluko mpatire ndithu kuti matulemekeza kwambiri nkhalamba tere muchalo zikhala ndithu kozidya maremba nodzukulu kumeneko ndithu songa chile kampeni songa yende ndeye nkhani imene ine yanisangalatse sowawo chakwera rangulola ulemekeza tsogoleri wapo masiku ambaleva foni ukumbukira nesanchaka choyamba kalise chiwiri kule kwa covid ngati sicyclone Fred adalanitsa matsogoleri wapo adabwera ndikambirani adakuchira mkumano ni Joyce Pande ndibakiri munosi koma pira mthalika adakana umene usauluzika adakana nthawi imeneyi ndekuti chakwera amakumbukira ndithu matsogoleri wapuma wetu mapo bakiri wadakambirapo mtsogoleri wa dziko lino ku Zambia ndekuti mlandu wa bakiri munosi wathetsa nchakwera kana nikamba pano ungati munthu angatsutsa mlandu wakalekale uja opita mthalika amwimba mlandu bakiri munosi Joyce Pande koma arangulo achakwera ati samazuza tsogoleri wapuma umlandu wa bakiri munosi uthe udathetsa lero bakiri munosi ni fulu wose wadi musawo ni fulu ndekuti mtsogoleri wokumbukira atsogoleri akale mnalokwera ntchito ndachakwerazi oyo amangwene apitirize basi chabwino ndithu mari apa 16 September aluvira basi anopozidi chabwino nawo kwa ineyo ikati innocent chidate kuno kumponera ndithu niungufuneke kuno zonse ovirilizo ulemekeza otsogoleri wopuma ifuka mkale adayamba ntchito iyi ulemekeza atsogoleri wopuma koma ena otsogoleri wopumawo wakatibwera ndi kumane omakana chitsanzo nipira mthalika adakana kuti oyo kumane moti kwa ine nailende kuno kwambiri nkhani imeneyi sizitsalaso zandaleso kuti amasiku atani ayi amasiku angu vitile ufora nkwanguchira chapepo pesa mwamalamulo a dziko koma titikaponya pachakwera tamba lokuda basi chabwino ndithu neso mnatuwano nafanizera chimwene anga pokhala nthawi kwambiri osankhulana ndithu amakawa ndakondwa kumva maganizo anu madzulo ano ayinasona kondwa ndithu kwambiri kuti lero laini yagwira ndithu mukhale ndi usiku wopambana kumponera nakunyadira zuwa kwambiri tilimbira naso mkuja uno tidzaona kuti mberibwetsa zorani tathokoza kwambiri zikomo kupitirira kumva maganizo a mzika amenewo ndithu ndikumponera kaya tafika pati kuno masula bwanji amenewo sakulankhula masula bwanji masula bwanji amenewo atiza pa television masula bwanji
Kainuyo Ndaswera bwana. Muhangu kumzuzu kuno. Amuhangu takulandirani kumzuzu. Mukuonera TV kapena paja nthawi zina makhamuli pansewu. Ali ndili pa TV. Ndi sikuchedwa. I think perekani maganizo anu tsopano pa kusinthidwa kwa mayina mene tikukambirana program eno. Ya ichoyamba ndi yankhuwe kuti kuzoina ndipita program yanija. Koma kusintha kwa polisi kucha ndi ndale. Mafuna dzulo mtayankhula zimenezo. Mafuna mtayankhula zimenezo ndi ndale yongofuna kuti nangasi audziwa kuti amene angathandizire kuchitetezo chokuti zinthu zayendere bwino nda polisiwa. Izozi ndachokapo koma tikambe zabisewo tsopano. Ineyo ndinene chonchi. Ngati kusintha kwa mayinako kwasinthidwa mnjira ya chilungamo yongofuna kuti ena onse amveke kuti anathandizira dziko lino. Zinthu zabwino bwino. Ndipo tikola kumuyamikira kuti achita bwino. Koma ngati kusintha kwabwera pa zifukwa za ndale inene kuti para kuyika chifukwa nthawi inoyi si nthawi imene amayenera kupanga zimenezo amene kupanga zimenezo kalekale. Amayenera kupanga zimenezo kalekale kusonyeza kuchita appreciate kuti anzawo onse anagwiraponso ntchito yabwino pamene anali mboma. Kumene kokonso timati kugula ulemu kuti nawonso afuna kuti anzawo ngati angawine monga mmene zikuoneka kuti awina chaka chino adzakhalenso ndi maganizo atha oganizanso kuti adathandizira kuti kulilongo kutukuke ndi zina zimene zachitikana. Kodi mupanga speculate chani madzulano? Speculation iti nthawi zino zake amati pati B paliminga pachini makuza ndito amakawa kuti pati B pamakapa liminga. Zimene zochitika nditu sutu zochitika mchunga kuchona kuti ndizachi straightforward yayi koma zochitika nditu mwachindalendale koma tikuvomerezadi chifukwa kuti amene apatsidwa mayina awa ndi anthu oti tikwadziwa anagwirapo ntchito m'Malawi muno anachitapo aliyense anachitapo chimene chabwino chimene timakumbukira chilipo pa anthu onsewa ndi zabwino zawo zimene anachita ndiye tiyena kuchita congratulate kuti achakwera ngati achita zimenezi m'njira ya chilungamo pofuna kuonetsa kuti statesmanship achita bwino. Koma ngati apanga m'njira yoti mina pa zifukwa zina it doesn't sour asizunukira chana chichonse chifukwa anthu amalawi panopo ndi atayadi whatever zimene zizo zabwino bwino koma kwa amalawi amene ali mu dziko la Malawi zimene zikuwathandiza chilichonse chifukwa iwo akungoona za njala akungoona za mavuto akungoona zokwera kwa mitengo kwa zinthu akungoona za kuvutika kwa makhalidwe a Malawi ndewo lakupapanga zimene zazizo Malawi sizikwanuka chilichonse chifukwa panopo tena apo ya anthu ovota tisakunamize niyayi tisawerengere kuti azapereke mavoti than 7.8 million ajai. It will be less than 6.8 million. Kwambiri they have given up on the palibe chothandiza. Komabe ndipundu wapepa Malawi kuti asagive tikaponye voti kwa kusa vota so ndikuti nchimozi kuti wavota kwa mavotera munthu wolakwika. Ndiye tiwatokoza president kwa chama kazabu awo koma apitirize kupanga zimene zizi ngakhale katundu satsitse aonetsetse kuti chakudya chipezeke Malawi komanso apange zinzona kuti anthu azapote mwamtenderezi wawa mkapana kukute amakawatu inesika pamene kolero. Tithokoza Muhangu kumzuzu kuti nanunso munabwera madzulano. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika about 10 minutes zimene zatsala kuti titseke program yathu. Mwaswera bwanji? Bambo anga ine ndaswera. Mundivomereza kuti tidziwe kumene tafika madzulano. Ndikuenda Kurumpi. Mwina maganizo anu pa kusinthidwa kwa Chireka Airport komanso area 18 interchange bypass maganizo anu mwayilandira chakwera zizi cha report for ndizi nizopanda pake zopanda mutu zozungulira ubongo. A full president cannot come and do that but how we are close to elections. And moreover, it is the same very government that has been saying why are they coming now to say they are again? That is that's why he's doing that.
chifukwa munthu ungokubwira ikanondula atikwatira mtani lati zanipoti for zopanda munthu izi zosokonekera maganizo izi samawe kunena zinthu kudaba asiya very good or bad whatsoever no zimene wapangapo ndi kuzungulira kwa munthu uku game yamkulira munthu zomwe kwambiri. Usiku wabwino Kurumpi. Thank you very much. Thank you. Well, tipitirire 8 minutes imene yatsala. Mwasula bwanji? Kasaba bwino kainu. Ndaswera. Ziko mukwambiri. Tafika kuti madzulo ano. Itezili kunchewu kujatu basi. Tathokoza kunchewu. Nditu. Kuzemba. Yetu. Ayi, lero simukuzemba. Tatipatseni maganizo anu mprogramu ino mwayilandira bwanji nkhani yakusintha kwa Chileka Airport komanso interchange ndi bypass misewu imene yapasidwa mayina ayiwo amene adalamulirako dziko lino. Ayi apo tingozivomereza kuti dziko likuyenda choncho. Koma nkhani ndi yomwe ija imene ndimakhala ndikupereka maganizo kuti tilimbike ndi kulima basi. Kodi mmatanthauza chani woti? Ndimatanthauza kuti munthu samakhale ofoka. Okay. Maganizo. Okay. Ukhale uzilimbikira pawekha. Chifukwa ukadalira zinthu zinazo zingayende. Okay. Yeah. Tathokoza mmayankhula mwachidule ndipo zimene mmayankhula zomwezi tizilimbikira kulima. Basi nkhani yake ndi yomwe basi. Ungolima ati kupanga zinthu zina basi ukhale ndi chinthu chokuti munaweyo utivomereze kuti basi nawa pano ndichoncho. Okay. Usalipane ndi anthu kuti mwina mwake akupanga zandalezi kapena chani tikira nthawi yayi tatundwayi. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri kunchewu bambwanga. Nditu. Zikomo. Menewo amayankhula choncho basi. Mwasula bwanji madzulo ano? Ni nthawi. Mwasula bwana? Yasabwino kainu? Ayi ndaswera. Zikomo. Tafika kuti madzulo ano? Kuno ndi kumangoji. Mangoji. Nine James za mmimba kwakatema huko Mangoji. Chabwino. Kwakatema ku Mangoji, mukamafika Blantyre, sizoti muzitchula kuti andopita ku Chileka Airport ayi, koma tukambaza Bakiri Muluzi International Airport. Mukafikanso mu Lilongwe, nenani kuti ndikangodutsa pa Arthur Peter Mutharika interchange ticheka pa chigolopo. Zimene timafuna kuti tiphunzitsane komanso tigwirizane kuti zasintha. Mwazilandira bwanji nkhanizi? Nkhani yetu bwana tailandira bwino. Okay. Komabe nkhani lena kuti abwana awazikona kuti apanga izizi chifukwa zifuka zandale. Mwalowa mmaganizo mwawo? Zikuoneka nthawi inoyi imene tayandikira chisankho. Ndi pamene iwo akusintha mayina amenewa. Okay. Kusenza kuti ali ndi kantima kofuna kuwina mitima ya anthu. Chifukwa izi kanakhala kuti iwo afuna kuyamikira akadayamikira kale mbuyomo. Komanso kusintha kwa Chileka Airport ineyo sindikugwirizana ngati nzika. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Chileka ija inamangidwa ndi munthu wina amene ndikamuzu. Timayenera kuti timuyamikire munthu uja, timayenera kuti munthu uja tizikumbukira ntchito zabwino zimene anachita. M'malo mwake tikupha dzina la munthu uja, kuyika dzina la munthu amene chinthuyo sadapange. Okay. Banja akadamanga chinthu, akadamanga airport ina, abwana achakwerawa kenako ndi kuishuwa dzina limene afuna iwolo. Komanso asika asakupulanta ngati nzika sangasangali chifukwa Chilekayo amachukitsa dera kwawo la anthu ena ake amene amati kwanu ndikulipo ifaka kwathu ndikuchileka kwanu ndikulipo kwathu ife ndikuchileka amasangala anthu ifori Chileka uja amamacha ndi dzina la dera lawo. Okay. Ndithudi bwananga. Tathokoza kwambiri ku Mangoji kumva maganizo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apapa tikaona nthawi yathu. Lero tatsala ndi mphindi imodzi ziwiri. Mwasula bwanji? Well, amene ndithu angochokapo tikulankhulana tuone kuti mwina awa kutheka kozobwera. Mwasula bwanji bwana? Mwasula bwanji? Ayi ndaswera. Zikomo. Tafika kuti bambo anga ko.
patumuli kulilongwe ku area 25 area 25 takulandirani kwambiri zikomo kwambiri ine sindizichula dzina ya ufulu umenewo takupatsani zikomo kwambiri koma kwanga nkungoyamikira kunena kuti chimene aganiza president yes ife sitingatsutsane nacho chabwino ndipo ndikulemekeza ntchito imene azawo amene akhala kugwira ntchitoyi kumbuyoku achita ndipo ine ndikukhulupirira kuti ngakhala Abakiri Muluzi a Joyce Banda komanso Arthur Peter Muthalika akumva bwino mu mtima mwawo kuti nzawo amene akugwira ntchito yopitiriza iwo adagwira kale akuyilemekeza chabwino ndithudi ndipo ine ndikukhulupirira mona mtima kunena kuti ngati nkotheka amalawi tivomerezeni chiganizo ichi ndipo tisachikane chifukwa akutsata malamulo amene ndikukhulupirira kuti wina aliyense ayenera kuvomereza chabwino ndithudi ndipo ineyo ndikukhulupirira kuti pa interchange apa wina aliyense ankanena ndithu kunena kuti ntchito iyi yamba kugwirika mu nyengo ya Arthur Peter Muthalika ndipo ikumalizika mu nyengo ya Lazarus Chakwera komabe iwo pamene atulutsa chiganizo ichi wina aliyense ayenera kuvomereza chabwino ndipo izi zosonyeza kuti ngati litakhala chonchi ndi kuti kutsogolo koseku ola Lazarus Chakwera atakhakuta udindo pawo pansi wina aliyense adzapanga pulisiyeri chilichonse chimene nzake wapanga kumbuyo kwake okay chene utengapo chitsanzo chabwino ndithudi bambo anga ndathokoza kulilongwe kupereka nanu maganizo mukhale ndi usiku wabwino enanonso mukhale ndi usiku wopambana zikomo pampando pano 2 minutes ndikhani kusuntha timve maganizo awiri atatu omaliza maswera bwanji ndaswera mwasarukili bambo Maga ineyo ndaswera bwana zikomo tafika kuti bambo anga kanyagelo kasungu ya jamhuri kukasungu kasungu chabwino achwao mateo kwa wenge kumeneko kwandu wanditu okay kasungu kwa wenge kwandu okwa wimbe kasungu yes perekani maganizo anu mprogramu ino mwayilandira bwanji nkhaniyi ani ngikataka kuambire zedi ngati nkotheka mungu ukhengati mwasuntha pamene muli yasiya kuvekatu yes ndakunena kuti ndikugwirizana nazo kwambiri okay ndikugwirizana nazo Malawi yes mukumveka modukaduka koma apena ikumagwira mwina mtasu banji pamenepo pamenepo yamveka yes ndeni manena kuti ndikugwirizana nazo kwambiri zedi okay oganizira kuti azitsogolera akala anagwira ntchito tamadika kwambiri zedi chabwino zimafuna kwakumbukira ndithu kunena kuti moyo umene ukupita mibado imene ikubwera adzakumbukira kuti dali ndatsogolera awa zikuonetsa kuti adali mtsogolera amadalamulirapo chitukuko china chilichonse zimafunika choncho ndithu chabwino ajakwera kuganizira zitsogolera nsausandalipitsa kwambiri zedi chabwino komano ndi nthawi yake imene zikubwera zikukangala zikubwera mu nthawi yolakwika mwaisinthaso kwambiri pamenepo poti tikuonepo ndithu oho chimene tikukambira ichi chifo chonena kuti tikupita kuzisankho nthawi yonseyi sanafuna kuganizira zitsogolera akapanga nthawi yoti tsopano kutsogoloku nthawi yafika tsopano pakuoneng'enera kuti aliyense chiganizo chikuoneka kuti aliyense akuchisankha ndithu kuti ine ndikalowa apo ndikatulukira apo chimene ndikugwirizana nacho nkunena kuti msewu umene adamanga malemu moja amene apeja nawa sati malemu sole koma apingo apita pa ile 18 paja ndikugwirizana nazo kwambiri zedi ndi chitukuko chopambana kwambiri zedi kodi kwaganizira kuika dzina lawo pamene pajapo ndizokoma kwambiri zedi oho amayi a Joyce Banda anagwira ntchito tamandika msewu uja umene wa bypass ujawo ndi ntchito za manja awo zimene zijazo okay ndizothandiza kwambiri zedi okay pamene sindikugwirizana napo kwambiri ndikusintha kwa dzina limene apatsaja na Abakiri Muluzi Chireka Airport to ndikanakonda Chireka ijasuti tamangiro chifo cha Abakiri Muluzi okay anakaitwezera Abakiri Muluzi ngati kwafuna kwapanga oda anakapezera chitukuko chimene iwo adachiyambitsa nkwayika pamene popo oho zikanakhauli alemekeza kwambiri zedi koma tukatenga chitukuko china choti iwowo mwina mwake
sanachite ndiwo mkungo kwalemekeza tikuona ngati pena pake sachita ngati kamwana chocho khanga tuchitukuko chimene pangeyo sinafuna kuchiyang'ana. Okay. Kwambiri tiziyang'ana chitukuko cha munthu chimene adachita. Okay. Malefa Pingu adatenga kakuja ni Pingu stadium ija adafuna akaika kundata. Komano chifo chonena kuti amayi achataona ndikundata ndikudali kwambiri zedi koma chibwerebe chigawo chapakati. Sana tikonde anatenga dzina lawo kunje nokwaika pamene pachapo fana ali masomphenya awo. Okay. And confession ija ni Pingu Convention Center ijaso ndi yawonso. Oho. Kusonye zoti zimene zozo tiyena kuti sogolezi zimukumbukira ndi chimene yada kuja nanachita. Okay. So ajena abagiri muluzi tikanene ngaso zitukuko zimene adachita iko nkwabasa zimene kwapanga ona tikanakhala kuti talemekeza kwambiri komanso ndekuti ngati dziko lidzakumbukire zimene wadachita ndi nthawi yawo. Oho. Komano ndi imene zakhalikiramo tivomereze popeza kuti chinchigerizo cha president komano tingopempha kunena kuti pamene apresident mukuganizira zitsogoleri zanu ana wanu watakhala naone basi. Uli ana amene akudziwa kulankhula mosakhala bwino mosafuna ulemekeza atsogoleri ena. Oho. Ayi ndi mwana wokulu kwambiri zedi zimene kumalo nakachi munthu banda sakulankhula bwino kwambiri zedi. Oho. Ndikulankhula kwano alo ndikumva. Ndikulankhula kwa mwana kwambiri zedi chifukwa zimakhala ngati kuti iwowo zitukuko zonsezi ine luzora akamuza adachita ine intheme chedali akamuzo iwo sadali masomphenya awo. Iwo adakamata zitukuko zimene akuchita president wawo wasoneza kuti masakota president akalewa sanachite china chilichonse mwana wokulu kwambiri zedi president amapita amapera dziko limapita ne dziko lochuliriza sintha komana amangosintha nazitsogoleriwo. Ndengati achakwera mwina angachoke pampando aziko kuti achoka chifukwa choti ana wawo pena pake sanathandize zaka 5 zimene zili kumbuyo zifati amene mtsogoleri amene akulamula zimakhala tsogoleriwo amene akwachera anyamata amene akulasanga sakwathandizira amangona abana zonse zilibwe andi zothandizira zake kumakapezeko kuti anazazindikiro kanthachamanzinamiza zili pasinauzi zimene zilipo. Tikanakonda ngati aja nabusa pena basi azitokana basa nawo mujana mfata akambabuna nthaina akadata kuti ine sindikufuna kuti mutinduzo zabwino zokhozo koma mutinduzo zina zimene sizili zabwino. Anawo adalangiza zokona zokhozoka si nthawi yonyozana ino yakasini ndi nthawi yokasisa fundo chabwino koma dziko silingakone chifukwa chotena kuti pena mapewa akunyoza zitsogolero ena chabwino ndi choyipa chikuchitira ifeno tikatithandizira kuti pa 16 panopa tikaonetu kuti tipitirize omwe wakamene tisintha ulamuliro ufumu pakati pa dziko lamalawidate wina aliyense palibe mwina nganapiza okana anapasa 50,000 akapasa ndamtundu wanji koma chilungamo chake yale sakuchiona kuti ineyo sindingache 50,000 pa 5 pali bwino mwina ndipeze munthu uja ndipeze candidate wina amene adetsolikaniza chitukuko chachikutiteto. Oho. So ine ndingolekezera pamene nota ndizabwino kwambiri zedi zimene achita president athu koma neso amene sindagwirizanapo mpaka kili muluzi. Chabwino. Ndathokoza tsiku labwino. Usiku wopambana mukhale ndi usiku wopambana kwa Wimbe Wasungu. Ndathokoza mbuya kudalitseni tsiku labwino mmatidalitsa pamene pakwambiri zedi. Tathokoza mwatsekanso program iyi ndi ino cha nthawi. Zikomo kwambiri. Ndithu zikomo. Amene wa atseke program motero ndipo tithokoze aliyense ya chepani nthawi timayerekeza kuti ndi 1 hour koma 5 minutes akatimasiya tanzathu akonzekere nkhani pa 7:30. Maganizo abwera mprogram ino si maganizo aluntha koma timafuna kumva kuti kodi mwalandira bwanji nkhani iyi kusinthidwa kwa Chileka Airport kufika pa izitchulidwa Bakiri Muluzi International Airport komanso kuja ku area 18 interchange kumene kujanso ndi Arthur Peter Mutharika interchange osayiwalanso wa bypass umene uja ndi Joyce Banda Highway. Zimenezi zasintha dzulo pamene kalata mu office ya OPC inatuluka kusayinilidwa ndi azamba ndipo aliyense chimenecho wachiwerenga ndiye timatero kuti timve maganizo anu ndipo maganizo tamva komanso adindo athu amva. Bwanji nimuthokoze mzanga Henry Malunga pa makina komanso pamene akonzekera kuti Patrick Pupa abwere ndi nkhani atiuze kuti kunjako kuli zotani. Ine ndi Moses Makawa tikumananso lachinayi ambuya kalola.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.